Tuzaan caan ah kan zapi te thla thazaang lakṭi dingin tlangtar ka duhmi cu zumhnak in kar hlan nun ti te kha tlangtar ka duhmi a si. Zumhnak in kar hlan kan timi hi tampi chimmi a um. Tlangtar tam a tlangtar pakhat chungah a tangah a tlang te ta tampi um natein zan zong a si caah a pathum sining pathum te tu kha tuzaan caan ah chim khawh ka vun i zuam lai. I zumhnak kan ngei kan ti tikah hin zei bantuk sining dah kar kan hlan ti hi biahalnak ngeih lo awk a ṭha lo. Mi zeimaw cu zumhnak ah kar kan hlang tiah kan ti natein kan nun ram ah a kalmi nun kan zoh tikah hin kan nun hi ṭhang lem loin le cu zumhnak in kar hlannak he aa pehtlaimi nun hi kan rak ngei lem lo. Kan kaa cu kan zumhnak kong cu tampi kan chim ṭheo tawn nain tutan ah hin ka chim lengmang nan vun tlaih thiam lai tiah ka ruah. Lenglei sinak hi chunglei sinak nih tampi a langhter vemi a um ko natein lenglei i a langmi tiang lawngah khin si loin chunglei ah aa thupmi nun hi tam deuh ka chim tutan ah hin. Tahchunhnak ah, lenglei nun kong ah hin a si bak lo tiah dihlak in kan hlawt dihnak a si lo. Minung pakhat nih aa lawmh tuk tikah cu aa lawmhnak te cu a kut berhnak zong in a lang ko lai. Tlawmpal te a cawlcanghnak zong lang ko lai. Pathian in pehtlaihnak ah a lungthin a kehkuai ahcun a mitthli tlaknak zong a langhter caan um ve ko. Natein cu sining cu zei ah dah hram a bunh ṭhiamṭhiam tiah cun chunglei sining in hram a bunhmi nun a si. Tutan ah hin lenglei kan tuahsermi thil zeimawzat hi chunglei nun tel lem lo in kan tuahmi cu a um ti tu cu ka chim. Zeimawzat kan tuahmi hi chunglei sinak in a rami nun a luangmi tampi a um bantukin zeimawzat cu chunglei nun um lem lo zong in lenglang tiang men lawng a tangmi nun kha tampi ka langhter i cucu Papek si loin usa pek si loin chunglei nun tu kha usa pek in tutan ah ka chimnak kha cawnpiaknak a ngaimi nih nan tuaktan thiam lai tiah ruahchannak ka ngei. Tuzaan caan zong i zumhnak in kar kan hlang kan ti tikah a leng in a langmi nun a um len ve ko lai natein a hlei in chunglei deuh in a rami nun leng ah a hun langmi nun tu kha tam deuh chim ka hun i zuam lai. A pakhatnak ah zumhnak in kar a hlangmi hna nun hi chunglei ṭhawnnak an ngei. Lenglei ah an der tuk ko rua tiah kan rak ruahmi hna zong ṭhawnnak an ngei. Zahan ah zeimawzat ka chim cang. Mi zeimaw cu lenglei ah hin a ṭhawng tukmi kan lo nain kan chunglei hi a rawk. Zumhnak kan timi hi kumkhua nih lai a rel lo i kumkhua nih bia a chim lo. Pum le rua nih pum kum sining a langhter lo i chaw le va ngeih le chiah zong nih bia a chim lo. Mi zeimaw cu lenglei ah a ṭhawng tukmi kan lo natein pumrua zong a ṭha tukmi si khawh si ko. Cuti ti tikah pumrua ṭha vialte nan si lo tinak si loin pumte nih kan tahchunhnak kan kan fiannak ah ka chim bia a si. Mi zeimaw cu lenglei cu a ṭhawng ngaimi kan lo nain chunglei ah hin kan rak derh dawh tukmi thil tampi kha kan tonmi a um. America ram ah hin Kansas City timi ah hin voikhat cu sianginn an kainak ah ngakchia hna pahnih unau hna pahnih te hi sianginn an kai ah hin mei hi anmah nih an kau ṭheo tawn a si. Annih America ram mei kaunak mei kau dan cu kanmah bantukin thing hei ti men kha si lo meihol hei kau men si loin zinan tein khan fireplace timi mei Miphu timi khi mei an kaunak mei khi atu Hakha saulo ye i i te inn ah khin a um rih. Mirang nih an rak sakmi sa. Amah belte Hakha i a ummi cu America bantukin gas phun in tuah a ngah ti lo. A kua pi lawng kha a tang cang. I cucu hlan lio chan ah rak tuahmi sa a sining aa khat pah natein aa khat dih kho lo. America i ramdang i ummi, Europe te hna i ummi an si zongah an fireplace pawl kha kannih cu zinan phun in gas phun in an mei an veimi kha tampi um i cu lio chan ah cun 1900 an um chan a rak si. Atu ni hin tluk in hin ṭhangcho loin a rak um zong si khawh a si nain a fiangmi cu an an mei kaunak kha thingpi kau ciammam i tuahmi a si lo ti kha langhter ka duhmi si. Zinan te khan an tuah tawn i mei cu an kau tawn a si. America ram khuasih caan a phanh tikah hin a kih dan nih a ti tuk. A kih dan a ti tuk tikah annih a si an thalum ding in mei fireplace timi te an kau tawn i cu unau hna pahnih te cu an fim tuk i mei te cu anmah nih cun an kau tawn i mei te kha a lum dih i an khaan kha a lum tawn an ti. Voikhat cu mikhok khualal deuh ngakchia pa te nih khan cu zinan in tuahmi kha zinan si loin datsi a rak rak thlen an ti. Annih nih an hngalh ti lo i zinan a si ko rua ti an ruah i meite kha an van luah tikah cun ruah lo pin a puak ciammam i cu unau hna te cu an mei nih mei nih khan an pum kha a kau lai. Cu lakah cun a unau lakah pakhat te cu a naute deuh cu puaichin ah a thi an ti. A upa te deuh cu a tang i cu mipa te cu kum riat fai nawn te khi a si. A fim ngaingai mi pa te a si ti kha a si. A taitang hi mei nih a lak pah dih i a ruh hi taksa nih a hei khuh menmen phun te lawng a tang an ti. A zual tuk i sibawi te nih an vun zoh tikah cun a nu le a pa sinah nan fapa hi a zual tuk caah a ke hi tan a hau tiah an ti ti. Cu a ke te cu tan a hau tiah an ti tikah cun cu bia te cu ngakchiapa te nih an theih. A theih tikah cun a lung a ṭha lo tuk, a ngaih a chia tuk i a nu sinah zeitindah a ti ti cun ka nu ka ke tan ding tiah sibawipa nih a timi ka duh bak lo. Ka ke ka tan bak hlah u, nikhat khat ah ka dir ṭhan lai, ka kal ṭhan lai ti hi ruahchannak ka ngei tiah a ti. Zapi ko ko cu siseh law hrih awk kan ngamh men lai ka ti. Kum zeimawzat upa kan si ko zongah thil poipang te pakhat khat kan ton tikah nun a huam lomi tam tuk kan um. Anih cu a taitang kha mei nih a lak dih dengmang tu a um ko nain a ruahchannak a dong lo. Cu ngakchia pa te cu ngakchia te kum riat fai te a si ko nain chia school ṭha tein a kaimi si dawh a si. Chia school ṭha tein a kainak ah an cawnpiakmi te kha aa nunpi. Baibal vialte lakah hin a duh bikmi Baibal cu zeidah a si ti cun Isaiah dal 40 caang 30nak ka relmi te kha a si. A nomi hmanh kha an tha a der tawn i tlangval hmanh kha an tha a ba kho. Sihmanhsehlaw Bawipa aa bochanmi cu thazaang thar an la, mupi bangin an zuang lai, an tlik tikah an ba lai lo, an kal tik zongah an tha a di lai lo ti kha cucu a duh tukmi Baibal a si an ti. Mi caah an ṭialmi ka rel lio ah hin ka lung ah a ummi cu nang na duh tukmi Baibal hi zeidah a si tiah upa dirhmun khin kan hal hna sehlaw kan phi kho colh hnga maw ti hi ka lung ah a um. Mi zeimaw cu Khrihfa kan sinak hi kum 40 kum 50 kan si natein Baibal kan duh bikmi hmanh kan fiang lo. Baibal a caan ahcun kan rel natein zeidah kan i nunpi lai ti hi kan ruat lo. Baibal rel cu kan ṭhawng ngai tawn. Baibal cawn cu kan ṭhawng ngai natein i nunpinak ah kan thah der tawn. Nunpinak aa tel lomi nun cu pakpalawng a si. Ngakchia pate cu a kum ah a no tukmi te a si ko natein zumhnak ah a puitlingmi zumhnak a ngeimi pa te a si. Cu Baibal nih cun a nun ah rian a ṭuan i kan tha ter ko zongah ṭhawnnak a kan pe ṭhantu hi Bawipa a si ti hi fiang tuk in a hngalh. Kan tlik tikah minung kan si caah kan ba ko lai sihmanhsehlaw Pathian kan i bochannak ahcun thazaang ṭhawnnak kan hmuh ṭhan lai ti hi a pom tukmi a sinak te kha cucu hi Baibal nih a langhtermi a sining nih a langhtermi a si. Cu tikah a nu nih a nu cu a chimh i a nu kha zaangfahnak tein ka ke ka tan bak hlah u sibawipa ka chimhpiak ko. Cucaah cun rak ka chimhpiak ko u ka duh bak lo tiah a ti. A nu nih cuti rumro i a duh lo ahcun a ti. Sibawipa cu zaangfahnak tein ka fapa te hi a ke ten awk ten lo awk a ṭha hnga maw a duh bak lo a ti. Sibawipa nih cuti a si ahcun saupi thlop a hau lai tiah ti poi lo kan thlop ko lai a ti an thlop. Kum kum khat kum hnih chung an thlop an ti. Duhsah tein a cawng peng, duhsah tein lamkal a cawng. A tawinak in kan chim si cun kum hnih an van ṭhoh bak ah khin fencing kan timi hau tete khi a van kai kho pah an ti. A van dir, a van kai i a nu a um lo caan, amah te lawng a um caan zong in ke kal kha a cit ter an ti. Mizeimaw cu siseh law kan ngor beh men lai tiah ka ruah. Mizeimaw hi tlawmpal te kan dam lo tikah hin vawlei cungah a zaw bik bantukin kan i ruat. Nu pawl an i ton ah hin an i ceih bikmi an zawtnak sin te. Mi kong ceih zong ka si lem lo ti cheukhat nih cun mi kong ceih rumro nan ti khi mi kong ceih tuk si lo ti mah kong tu nih ceih in ti cheukhat cu dihlak cu si ve lo. An lufahnak an sinak rumro an i ceih. Cu i ceih deuhdeuh ahcun an thinlung an fahnak a karh deuhdeuh. Ka zawtnak kong hmanh kha chim ka tim lo na siapa nih isia ni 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 ka phanh khawh lonak le nikhat ni ka phanh khawh lonak aa pehtlai caah fiannak ka chimmi si. Pathian nak aa pehtlaihnak zong kan chimnak tete cu um ve ko nan. Mi zeimaw hi tlawmpal te si kan din a dong vawlei cung si ding bik ah kan i ruah cu. MIT sian kan kai lio hin kan hawinu ka chim lio hi a rak tam lo. TB zawtnak nih a tlak. TB zawtnak cuap zawtnak cu nan hngalh dih bantuk thlaruk si din a hau cang. A lung a rawh tuk ah hin a ṭhut zong in an ni kho ti lo. Lungrawh tuk cang ahcun ho ni kho hnga? Lungrawh tuk ahcun hmai panh khawh si ti lo. A hmai panhmi paoh in lungrawk lo kan ti tu ahcun a va si dih lonak zong cu um ve lai natein a tlangpi deuh cun hmai panh deuh cu an dam deuh ca tu khin an rak nih khawh deuh zong cu si pah ve. I chim duhmi cu lungrawh cang ahcun hmai panh khawh si lo, a hmai hi zoh nuam zong si lo. Ka zoh lengmang i ka zaang a fak a luat lo tuk ti nun khi ka nun ah a um. Ka va kal le ka leng lai ka ti kan khan ma kan sawng kha a khat MIT sawng khi nan hngalh ko lai a sawng khi aa khat cio lo i kan nih kha new building in an sak thar mi ah kan um i mah ahcun ka va kal le a pawng ka va ṭhu. Na dam lo ti ka ti aw ka dam lo ka lung a rawk tuk ka ti. Si bak hi zoh hmanh thlaruk ding ding ka si a ka ti. Ah na mawh lo ee si thlaruk ding cu a fawi bak lomi a si ee tiah ka ti. Amah belte pakhat te thazaang pek kan duh i kan chimh lai ka ti. Nihin ni ah na si din dingmi hi nikhatnak in thawk na timi na dinnak hi nikhat hnih lawng si rih. Na lung a rawhmi hi na mawh bak lo zei ruang cun thlarukpi si din ding cu a har tuk. Natein mu atu hi keimah hi na ka thei lai lo atu MIT sianginn ka rak kai tiang ah hin ka si ka dinnak kum ruk leng a si cang tiah ka chim. A lau tuk. Zeitindah na kum mi tluk a lo rihmi cu zat zat si cu na dinnak a ti. Kei cu kum 18 hmanh a rak nung lai lo tiah rak timi dawh ka si cu. Bawipa nih ee aa rem lo a ti caah ka nun a ka zuahmi si. Nin ni ah hin kum ruk chung si ka ding cang na tein kum ruk si ka ding cang timi nih ka nun a ka ṭem ṭawnter bak lo ti. Sidin caan a phanh e ee Bawipa nih sidin awk a ka pekmi te hmanh hi tangka a ka pekmi te hmanh hi kaa lawm tuk ti tu dawh ka chim cu ka ti. A mithmai phun dang phun a ka zoh i ah ka theih bal ṭung lo na sidinnak ka theih bal ṭung lo a ka ti. Ka dam lo tuk hi na theih ko ti na dam lo cu ka theih nain hi zat zat si na ding cang ti ka thei lo ti. Cu hmanh ah cun kan chimh rih lai. Nikhat i ka dinmi si hi tlangkul hrawng a si ti hi cucu kaan chimh duh. Keimah kha ka tuar tuk i nang zei na si lo ka tinak si lo nain na thazaang a dermi nun kaan zoh tikah ka lung a ṭhat lo ca si tiah ka ti. Zeimaw minung hi tuchun zongah ka chim ko kha tlangrai nih a van kan tlun bak in vawlei ah a zaw bik bak in khin lai ah kan i ṭim. Darik van thlaih le bang cun a zaw bik bak kan lo chinchin. Sichut hna hi i taang lengmang siseh law kei cu ka phone nih a tlum a tlum lai lo. Mi zeimaw cu siwai khat chun khi dawkaw vawlei ah a zaw bik bang in kan i ruah cu. Operation voi khat tuah hi a fak bik in kan i ruat. Ka tak hi keimah hi an ka cheknak pawl hi yawngchi a tam tuk cang caah na chan zong a sau te bal lai lo an ka ti. Bawipa nawl si ko cu ta ka ti hnga. An ka zaihnak an ka thlaknak a tam tuk. Kum fatin hi phun thum le phun li thlak pek ka si. Ka thi an lak tuknak ah hin ka thireu a zual. Voikhat ka thinak in thawl nga tein an lak lengmang. Zawtnak an kawl peng. Ka zeidah ka langhter duh cun midang nan tuarmi a nem tuk i keimah i fak bik ka tuar tiah ka tinak si loin kan thinlung i ṭhawn a hau. Nusal. kan tangka ngeihnak nih a hrinmi nun a si lo. Kan degree nih a hrinmi a hrinmi nun a si lo. Pathian bochannak in a rami nun cu an nusal, an pasal, thil a pipa an ton tikah dir khawhnak an ngei. Ngakchiapa te cu ngakchia te a si ko na tein a ke tang cu bantuk sinak a tonmi cungah a lung a dong bak lo. A voi hleiruknak America President a ṭuanmi Abraham Lincoln kan hngalh dih. Ka duh taktakmi pa a si, ka uar taktakmi pa a si. Vawlei cungah impress a ka tuah ngaingaimi minung a si, a ka hip ngaingaimi minung a si. A konglam ka rel tikah amah belte a innchungkhar khar kong ahcun nupi ṭhalo rih vai ngeih ve kaw a nunnak nuam tein a rak hmang ve lo ti kha careltu nih nan hngalh lai. Abraham Lincoln cu vawleicung tawra a ṭuanmi lakah misifak dirhmun in a dirmi pa a si ti cu nan hngalh dih. A cazohnak hmun hoi hna cu inn ah mei ṭha tein a ngei lo i ṭetṭai tangah ca a zohmi pa a si ti tiang in an kan cawnpiak. An kan chimh tawn ca kan rel ṭheo tawn. A caan ahcun dangdang zong aa vat caan um lai. Chim duhmi cu Abraham Lincoln nih sifak tein dawh aa zuam ṭualmalmi pa a si cu. Ar i zuam lio thimnak aa zuam in voi tam nawn a sung an ti. Sipuai a tuahnak an voi tam nawn hi a sung natein a lung a dong bal lo. Zei nih dah a lung a donghter lo ti hi ka tuak tikah ca an ṭialmi pakhat ah ka uar tukmi cu Abraham Lincoln nih a chimmi lakah biaroling aa telmi cu Pathian sinin kan hmuhmi laksawng ah hi Baibal hi a sunglawi bikmi a si tiah a rak chim. Baibal a duh tukmi minung nih cun Baibal hi aa rel lawng si loin aa nunpi lai ti cu a fiang bak cu. Baibal a duh tuknak nih khan Baibal ah a nun a chiah ruangah lungṭhawnnak a ngei tiah keimah nih cun a phi ka chuah. Aa zuam ṭualmal i a sungh tikah ka sung cang ti lungput a ngei lo, ka tho ṭhan lai ti lungput a ngei. A donghnak ah a voi hleiruknak America President a si lawng si loin vawleipi nih philh ti lomi pa dirhmun a dirmi pa a si. A chimmi biaroling lakah pakhat ka uar tuk rihmi cu ka nunnak ah hin ee a ti, duhsah tein ka kal ee a ti. Sinatein zeitik hmanh ah hnulei ka kir lo a ti cu. Ka chim ṭhan lai. Ka nunnak ah hin duhsah tein ka kal natein zeitik hmanh ah ka kir ṭhan bal lo a ti. Laimi cu zeimawzat cawnnak kan ngei. Thlakhat hrawng kan cawn i ngol kan hmang tuk. Zeimawzat hi tin caan kan kai i a dih na hlan hlan in kan i ngol. Ca cun Laimi cu pithlung inn thar lawng kan tam tuk ka ti ka lung hring. Ka lung in na beisei lomi tam tuk. Thil pakhat khat i lungtho tein nan van tuah zongah an van cuah ngai kan ti. Tlawmpal an van ti luklak ah an huam ti lo. Mirang ca kan rak kai lio kan ngakchiat lio ah a kan thihtak cangmi Mirang ca a thiam taktakmi Pu Siang Uk timi nih a rak kan chimh. Kan kai ka cu kan hlawh a tlo khawh ning kan tam khawh ning thlaruk tiah kai ding si cu amah sinah cun thlakhat hrawng kan van phanh ah khin pakhat nih khi an i zuk thluahmah. Pahnih thum an i zuk an i zuk i thlaruk nak a phanh ah hin ka ṭapa nai te ah kan thihtakmi ka ṭapa le keimah te lawng kan rak tang. A rak ti. Ka hmailei ah mi cu nan i chuah te ko lai ti te bia rak chim. Lungsau tein teima tein a ummi minung hi an result a ṭha peng ko ti te kha a rak chim ta. Ka fel tuk in ti kha ka chim duhnak si loin kan nau le pawl thil nan tuah tikah tleng lak in tuah mat u. Tleng lak hi tuah a hau cu. Lungṭhawn cu a hau. Sianginn ka kai lio ah sibawi te nih phuahter lengmang mi minung ka si keimah. Pakhat lawng zong nih a ka phuahter lo, pahnih lawng zong nih an ka phuahter lo, pathum le pali le panga nih an ka phuahter. A ka zohmi sibawi vialte nih sianginn in phuak cang, na thi lai ti an rak ka ti. Ka duh chih lo. Ka lehmi hna cu ka biakmi ka Pathian nih a ka damter ko lai tiah ka rak leh hna. Pakhat nu ah thinlung tuk in a biakmi na Pathian nih in damter khe seh tiah thinhun nawn in a rak leh. Chim ka duhmi cu zawtfahnak ngeih ko bu hmanh ah lungṭhawn ko ahcun a phi a um peng ti hi theih a hau. Dam ko chinchin ahcun i zuamnak zong kan nau le tampi nan ngeih ding a biapi. Ram a rawk mi phun in nan um i carel zong nan huam lo cun mi. aa dawh lai lo. Ca kan rel lo chung paoh cu Khrihfabu ṭhandan aa dawh lai lo. Kan mino hna ca kan rel lo ahcun vawleipi sining kan tlai kho lai lo. Carel zong teima hna usih ti te a lakah tat ka duh. Cu ngakchia te cu a donghnak ahcun a dir i a kal kho. Lungṭhawnnak a ngeih khawh ning cu a kal lawng kha aa cin lo i ka tli lai timi lungput a ngei. A tli ciammam i tlik zuamnak ah laksawng a co an ti. Cu mipa te cu min an phuah i Kansas Flyer an ti. Kansas i a zuangmi pa te tiah an ti. Cu mipa te a min cu Glenn Cunningham a si ti kha careltu nih nan hngalh lai. A pakhatnak ah zumhnak in karhlan kan timi hi chunglei ṭhawnnak an ngei peng ti te kha a dothlatnak a langhter ka duh. A donhnihnak ah langhter ka duhmi cu Bawipa aa bochanmi cu Zion tlang bantuk an si. Zion tlang ninh khawh zong a si lo i ṭhial khawh zong a si lomi bantuk an si ti. Dirhmun ah fek tein an um i an nunnak ah khan an i ruahchanmi sining ah ṭhial khawh loin an um ti kha cucu langhter ka duh. Baibal ah hin zumhnak a ṭhawngmi hna nun ah hin minung lei khel in Kawl chim cun let an hniarh cangmi minung tampi Jesuh Khrih nih a rak damtermi tampi an um kha. Nihin ni ah Pathian rianṭuannak kan timi hi cawnpiaknak ah ka chim kha kannih sinah pumhman te deuh aa phuan deuh caan a si ka ti nain zeimawzat sining ahcun zumhnak ruangah natural revelation si loin special a hlei tein aa phuan caan zong tampi um ṭhiamṭhiam. Voikhat cu New York, America ram New York ah khin mipa pakhat kha dam pah loin a um ruangah sekhan ah clinic ah aa bia an ti. Aa bia i cu ahcun sibawipa nih a thinak a vun cheh tikah cun na zawtnak a zual tuk cang, nangmah ca in a har tuk cang tiah a ti an ti. Cu tikah cun cu mizaw pa nih cun ka zual tuk ti awk aa i ruat lomi kha khuaruahhar nawn khan um i bia a hal sibawipa kha. Sibawipa na ka timi hi ka zawtnak hi a zual tuk cang na ka ti si kaw ruahchannak ka ngei ti ma tiah a hal an ti. Sibawipa ve zong cu dai tein va um ve lo, a haltu pa zong cu dai tein va um ve lo, bia a hal. Sibawipa ve zong nih cun a leh ve. Nangmah nih ruahchannak na ngeih ko a si ahcun na ruahchannak a um tiah a leh cu. A peh rihmi bia ka duh tukmi cu kannih sibawi cu mithloptu lawng kan si, damtertu cu Bawipa a si tiah a ti. Hallelujah. Amen. Sibawi nih cun an kan thlop nain damtertu taktak hi sibawi an si lo kha Pathian aa phuan dah a si ti hi kannih nih kan zumh ding ah biapi taktak. Cu bia cu a thinlung ah a nung tuk i a ṭin i a caan a phanh ṭhan tikah ka piah ṭhan te a ti. A zual ngaingai. Cancer pitu cu an ṭial lo caah zawtnak a zual ti lawng khan an ṭial. A va ṭin i a nunnak ah a ummi cu ka zaw tuk timi kha a ruat ti lo. Ya sibawi te nih an ka thlop ah hin damnak taktak a ngeitu cu Bawipa pei a si ko cu ti kha mah lawng te kha a ruat cang. Kannih cu ka chim cang kha kan zawt ah hin damtertu Bawipa a um ti hi caan tampi ah kan philh. Kan zawtnak rumro kha kan char. Ka zaw tuk ti rumro kan char i kan zawtnak nih a kan nenh tuk caah kan taksa a zawt lengah kan thinlung a zaw. Kan thinlung a zawt lengah kan thlarau a thi. Anih cu a taksa a zaw nain cu sibawipa bia cu a thinlung ah a nung tuk i cu lawngte cu a ruat. Minung hi psychologist pawl nih ca an ṭialmi thluak lei, thinlung lei tuaktannak lei pawl nih an ṭialmi ahcun seihtu timi um an ti cu. Tuaktan thluak nih kan thinlung nih a hei tuakmi ṭhawnnak timi kha um an ti. Zawtnak kip hmanh hi lungthin nih hin a cheu cu a tei an ti cu. Paper ah khin research an tuahmi tampi um hlathlainak an tuah. Voikhat cu mipa pakhat a psycho a thinlung um tuning an hlathlai. Ruah a kip ah chun ah maw khua lu khua luhka te khin mipa pakhat kha minung pakhat nih bia a hal lam a kal lio ah khan a hal i research an tuah i khualu hrawng a panh ah khan a dammi pa a sin ti cu. A man tuah an tuahmi cu ah ya kan zoh in a dam lomi na lo tiah number pakhat pa nih cin ti. Cu mipa nih cu a lehmi cu a ka dam ko zeihmanh ka lo a ti zeihmanh a rei lo a ti. A rak ngai khuachung ruah van phun ah minung pakhat nih cu pa cu a saikon ṭhiat caah bia an chan. Tuchun na ngai na hmai sen pah mi lo ai na mit na sen pah mi hna lo na zaw ma tiah a hal i aw ka zaw cu ka zaw lo na ti kha ka um cang ti a rak ra chan i khi zapi be zung hrawng pan khan pakhat nih van hal lo tuchun cu na mui hi mi zaw bak na si na chim thiam tuk ni lo cu van ti cun la sang cu na zaw ko an um ta nih a hmaan lo a ti cu bak ah cun cu mipa nih cun zeitindah an leh cun aw ti a ti aa tawh an a tak kha aa tawh ka tak pei lin khe ko ka zaw ko ti a leh an ti. Minung lungthin cu kha bantuk si ti cu kan set tuk hi a ṭhawng tuk an ti. Kan nih kan thinlung ṭhawnnak hi a ṭhawng tuk an ti. Zawtnak hmanh hi a cheubang cu lungthin ṭhawnnak nih a teimi tampi um tiah cucu thinlung lei hlathlaitu pawl nih an ṭial lengmang mi a si. Cucu pa nih cun a zawtnak nain a lungṭhawnnak hmai a sak tikah cun voikhat cu lam ah aa chawk an ti. Cu lio cu nikhua aa thlen kho an si. Thinghnah pawl an vun ṭil i thinghnah thar an vun cawk caan te si. Thingkung cu a zoh nai a thinlung ah zeitindah um ti si ahcun ya keimah ka thisen zong hi hi hnah bantuk pei a si ko cu ti a ti. Ka thisen hi a ṭha lomi vialte hi Bawipa nih a lak a ka lakpiak dih lai i a tharmi thisen kha a ka thlenpiak khawh ko cu dah tiah a ti. Cun cun a a zawtnak kha pakhat hmanh a ruat ti lo an ti. Piah caan a phanh tikah cun aa va bia an ti. Sibawipa a ar ko a khuaruahhar tuk. Zia zeitindah na zawtnak vialte khoika dah a tlau dih tiah a hal an ti. Pathian nih khuaruahhar in a nun hmang hmang in rian a ṭuan. A zumhnak ah khan Bawipa aa phuang. A lungṭhawnnak ah khan Bawipa aa phuang. A lehmi cu nangmah nih pei kannih cu thloptu lawng kan si, damtertu cu Bawipa si tiah na ka ti ko kha. Cucu hram ka bunh ruangah ka zawtnak ah hin hram bunh si loin Bawipa bochannak tuah hram ka bunh i ka dam a si lai tiah a ti. Nihin ni ah Bawipa nih hin a kan damter khawh ti hi zumh zong a hau. A kan damter khawh lo zongah kan lung chungah kan nun ram ah Bawipa bochannak hi a tlak lo a hau. Kan i ruahchanmi hi a tlak lo a hau. Damnak taktak tu cu Bawipa kut ah ummi a si ko caah cucu nun cu kan ruah a hau. Bible sining kan zoh le cun kum 12 thi a chuakmi nu kha lungdonghnak pinlei ah Bawipa nih damnak a pek kha. Kum 30 le kum 8 a ngormi pa zong damnak a petu cu Bawipa ṭhiamṭhiam a si ko. Nihin ni ah na fahnak a ngan tuk ko zongah cu na fahnak ah hrambunh si loin Bawipa ṭhawnnak tu ah khan hrambunh ko law pakhat khat cu a phi na hmuh ko lai ti kha hi sining nih a kan cawnpiakmi a si. Cucaah a hram in kan kal ṭhan si ahcun zumhnak in kar a hlangmi hna nun ahcun ruahchannak an ngei peng ti kha cucu kan hngalh a hau. A pathumnak le a donghnak ah zumhnak in kar a hlangmi hna nun cu midang sinin zeitluk in dah ka hmuh lai timi nakin midang caah zeitluk in dah nun kaa pek lai tiin an nun hi kar an hlanter peng. Mi zeimaw hi ka chim lengmang hi ka nolh peng ko hi. Kan hallelujah a tam tluk in hin midang ca nun peknak hi tam seh na cu Laitlang ah hin a nuamh lai ning hi ti hi ka ruat cu. Kan nun ram nih a zulh tawn lomi hi ngaihchia tuk kan si. Nun ram kan timi hi a biapi taktakmi a si. Thawngṭha chim vialte lakah hmual a ngei bikmi thawngṭha chimnak cu kaa in chimnak men kha si loin nun in thawngṭha chimnak hi hmual a ngei bikmi a si. Kei zong hi caan tampi a thawngṭha chim le cawnpiak ka kal hi a tam ngaingai i mi hmai ka khap ti lo. Kan chimmi a tam tuk cang. Kan nun tu hi thang deuh seh ti kei ka duh deuh cang. Chim lo ah le an thei ve ṭung lo ti kha um hi a caan ah cun kaa lak lo. Zeitiang a si zongah kan chim a si zongah kan chim lo a si zongah kei ka duh deuhmi cu kan tuahsernak darkhing hi kan chimmi nak in thang deuh seh ti kha cu kei chim ka duh. Kan Bawipa Jesuh Khrih nih vawlei cungah taksa in a rak tlon lio ah hin mi tampi a rak damter hna. Mi tampi cucu healing ministry timi damternak a rak tuah caah a thimi hna zong a rak thawhter hna tikah a min a rak thang, mi nih tam tuk an rak theih. Mibupi nih an rak zulh ti kha Johan chungah a lang. Cucu kan zoh tikah zeidah a kan cawnpiak tiah cun a chimmi nakin a tuahsermi kha mi thinlung ram ah darkhing aa ba tum ruangah rak ra u tiah a au hna na lo nain mi nih a pawngkam ah an zelh i an zulh ti kha a fiang tuk. Mi zeimaw hi Laitlang ah hin thimnak a um ah hin party tuah kan hmang, naingai ye tuah kan hmang. Kei cu ka ti peng mi kha ka party si u ti hi ka policy zong si bal lo. Rak ka duh tuk hna seh ti phun in lu hmuh ye zawn phung ka chim lo tiah ka chim cang. Amah belte mi ngaihchiat dah um lo ka va chim lai ka ti nak si fawn lo. Zei bantuk dirhmun i kan dir zongah kan nun ram tu thang seh ti kei ka aupi pengmi a si. Africa ram ah mission rian a ṭuanmi Dr. David Livingstone kong an ṭialmi tiah ka relmi te nih ka nun a ka sawh tuk. A nupi Mary Moffat nih tuan tein a thih tak, a fale nih an thih tak i voikhat cu chikkhat te Scott a umnak Scotland ah a va kir ta a si. A va kir ta i cu ahcun a keng a kul pah cang i Ṭhelhṭhulh te aa ṭhut i bia a hal hna, a hawile mipi kha a hal hna. Africa ram Pathian dawtnak a thei lomi hna sinah hin mission rian ṭuan ding a si caah kei hi ka ter tuk cang i a ka chawng khotu nan um hnga maw tiah bia a hal hna an ti. Cu lio ahcun sahrang nih a rak suam i a hmai hi a sawng bantuk aa dawh lo pi khin a lenglei sinak an cun a si an ti. A hawile le rianṭuantu dang nih an timi cu na hmai hmu ko na rawraw cun zeitindah Africa ram ah cun kan kal khawh lai, kan kal ngam lai ti an ti an ti. A rianṭuan hna van a si tikah a sia a rem lo tuk i a keng kulh bu te cun Africa ram ah cun a kir ṭhan an ti. American magazine pakhat nih interview tuah an duh, biahalnak tuah an duh. Laimi bantuk an si lo, American pawl cu an hmuh taktakmi kha an ṭialmi a si caah amah Dr. David Livingstone sin bak ah um ve dingin M.M. Stanley timi pa an thlah. Thlali le nili a sinah um tiah ca an ṭial. A um chungah khan a cumi pa cu Khrihfa a si lomi pa a si an ti. Mirang ram cu atheist an tam tuk. Yame Wadi, Pathian um lo timi an tam tuk. Germany mi hna khi an tam tuk. German pawl khi tam tuk um. Myo Korea ti bantuk zong khi tampi um. Kan biak nih ruah tawnmi a tampi ka tonmi si. Cu mi pa cu Phayame Wadi a si ti tu cu an ṭial lo nain Pathian a zum lomi pa a si. Thlali le nili an um chungah hin Dr. David Livingstone a nunnak a zoh tikah hin a nunnak a celh lo caah a donghnak ah cun M.M. Stanley timi pa cu zei ah dah cucu aa chuah ti cun Khrihfa a cang an ti. Bia an halmi a phitmi ka duh tukmi cu thlali le nili chung Dr. David Livingstone sin ka um ah hin le voi te hmanh Khrihfa lut ko ti a ka ti bal lo a ti. Nain zeiruang ah dah Khrihfa ka luh ti ahcun a nun ka zoh lengmang tikah a nun nih a ka hip tuk caah a biakmi a Pathian biak loin ka um kho lo ti a ti cu. Nin nih a zumtu na nun hi midang nih an in zoh peng tuk aw. A lei in Pathian a zum lo kan timi hna nih an in zoh peng ti hi i fiang. Ka chim peng kha tlawmpal na lam pah men kei ka soi lo ka ti. Kut na thliarmi zong ka soi lo, na kut na pekmi zong ka soi lo, dai tein Bawipa na thangṭhatmi zong ka soi lo. A biapimi cu zei bantuk muisam i kan um zongah kan nunnak nih thawngṭha chim ding kha a biapimi si kha. Mi zeimaw cu kan performance cu kan cawlcangh ning cu a ṭha tuk nain chunglei ah kan nun i ei awk pakhat hmanh a um lo. Tlawmpal te an van ka tiah an van kan tiah cakeinak in kan hrang deuh. Chiandeihnak in kan hrang deuh. Capo pa an chimmi a si ko lai natein keimah nih ca ka relmi si lo. Voikhat cu pastor pa pakhat nih Pathian dawtnak kong cu pulpit in a chim tuk an ti. Pastor dihlak kan si tinak si lo kha mi zei maw kan si lai cu. A chim tuk cun an nu nih a ngaih lengmang a cu tluk kan pa pulpit i a thawng cu chim ṭhat cu a ti. Inn ah le cu saya pa cu cakei bantuk si rua. Voikhat cu an nu nih mi an um lo pulpit hmai i phah rih ken an ti. An pa nih zeidah na tuah ti an ti. Kan pa cawhthia holh le bang cun pulpit ah hin na ṭha tuk le kan khua kan sa khua kan sa cang la. Pulpit ah ahcun na ṭha tuk i pulpit ah khua kan sa cang lai a ti cu. Cucu ruah awk a tlak taktakmi bia a si. Nihin ni ah biakinn chung tiang i kan nunnak hi cu vanmi kan lo peng tiah ti ko kha. A leng i biakinn innka kan hun hlanmi kan nun tu khi dawh kan nun taktak a si cu. A hleice nangmah lawng na um tik i na nun le nangmah le an minung tahnak ah a niam deuh na timi pawng na um dan khan na nun taktak le ka nun taktak si kha. Vawlei cungah cu he pehtlai in chim ding tampi um nain caan a rauh deuh cang caah keimah zong ka ba ka ba deuh caah tahchunhnak dang cu ka la ti duh lai lo. Dawtnak kan timi hi a chim chim tiang lawng a si lo, a tuah tuah phun a si, a nun i nunpi phun a si. Africa ram ṭhiamṭhiam ah Dr. David Livingstone an ti lo caah, a min an ṭial lo caah, a min cu ho a si ti kha an ṭial lo caah, mission rian a ṭuanmi missionary pa pakhat kha bia an hal an ti. Zeitindah khi zeihmanh a um lomi ram ah khin mission rian cu na va ṭuan lai, dawtnak kong cu na va chimh lai tiah an ti a lehmi hna ka duh tukmi cu khi Africa ram ah khin dawtnak kong khi a chim chim dingin kal ka tim lo ee. Ka dawtnak tu va pek ding hna ah kal kaa tim tiah a ti cu. Nihin ni ah Jesuh Khrih dawtnak na co taktak i ka co taktak i zumhnak innka kan hlan ahcun kanmah nak in mi nih zei an rel lomi timi min minauta tiah minung tahnak an tahmi minung sinin na nun kha a biapi tuk kha. Na innpa cung i na nun a biapi tuk kha. Mi vialte sinin na nun kha a biapi tuk kha. Ni minung bik ni ah mi fapa siangpahrang dirhmun in a rak rat tikah biaceihnak a kan ngeih tikah tuu le meheh ṭhen kan si te lai i orhlei i a chiahmi hna cu tuu phu an si te lai, kehlei cu meheh an si te lai i orhlei i ummi hna rak ra u ka pennak rak co ve u hrawm a ti hna lai. Zia atu ahcun mi fapa nih siangpahrang nih a hngalhter dingmi hna cu ka rawl a ṭam tikah rawl nan ka pek, thong ka tlak tikah nan ka zohkhenh, ka zawt tikah nan ka cawhhramh, ka paw a ṭam tikah nan ka zo ti kha a chim te lai. Cu tikah cun orhlei ummi pawl nih cucu zeitik ah dah kan tuah kan i hngal lo an ti te lai. Sinatein Bawipa nih cun a rak cinken te dih lai nak hmanthlak kha atu ah ka relmi a si. Mi cungah dawtnak taktak a ngeimi hna hi mi cungah an tuahmi dawtnak hi an i cinken lem lo. Minung kan si caah kan philh tinak kha cu a si fawn lo, kan thluak a dam ko ahcun. Natein ka pe ṭhan hna seh timi lungput an ngei lo. Caan zeimawzat ah keimah zong kaa ruahchan caan um cu. Ka ruah ṭhan lengmang ti Bawipa ka pelh tuk. Mi cu ka dawtnak ka ngeih ka timi cu ka daw ṭhan hna seh tiin ka rak tuah lomi pi zei ruang ka Satan nih ka nun a rianṭuan ṭhan ti Bawipa sinah ngaihthiam ka hal ṭhan peng ve. Mi cungah nan tuahmi hi ka pe ṭhan hna seh ti phun i na tuah ahcun zumlotu timi he naa dannak pakhat in um lo. Zumtu dik kan timi le zumlotu kan i dannak cu an ti. Mi cungah ṭhatnak kan tuahmi ah khin zumtu dik nih cun cinkennak an ngei lo an ti. Zumtu dirhmun i a dikmi dirhmun i a dir lomi nih cun cu sining ah cun ruahchannak pi kha a ngeih peng ti kha cucu kan fian a haumi a si. Kehlei ummi pawl nih cun an tuahnak kha an i hngalh lai natein Bawipa nih a hngalhpiak te hna lai lo. Nihin ni ah kan tuahsermi thil tete hi Bawipa nih a cinken dih ti hi philh hna hlah usih. Na innpa an dam lo lio i kaa khat te thazaang na pekmi Bawipa nih an cinken piak dakaw. Khual dirhmun i kan dir lio ah khengte nan ṭawlmi le banhla pum khat te nan nun tak tein nan putmi Bawipa nih a cinken. Cuti ka ti ruangah pu dih khuatinak si lo mu ka kei cawk hlei lo. Nun tak tein tuahmi kong ka chim duhnak a si. Mi cungah thil ṭha kan tuah kan timi kanmah nih cinken a hau lo. Cinken piaktu Bawipa nih a cinken dih caah ni minung bik ni ah Bawipa nih khakha cinken dih ding a si. Bawipa nih a kan hal te dingmi bia aa telmi cu ṭaih in dot nga na sa maw ti hi a si te lai lo khah. Na nun chungah degree zeizah dah na ngeih ti hi a si te lai lo khah. Ka dawtmi ka zei minung nih rel lomi minung cungah zei lungput he dah na nun ti tu hi a biahalnak si te lai. Mi zeimaw cungin nan tuahmi vialte keimah cungin nan tuah a si tiah a ti. Mother Teresa hi kum 1979 Nobel. Mual suh rak ngah ka pelh lo sun ka pelh sual cun ka van cawh tiah van ruat lo ka thluak um ning cu cuti cun si. Nobel suh a ngah i India ram ah mi nih cawk hram duh lomi tampi a hram hna ti kha nan theih dih caah ka chim ti lo. Biaknak khal i zeitindah hi minung tleifiak simi zeihmanh mi nan rel lomi hna kha na chawnh biak khawh hna i an hma na ṭawl khawh hna i na hlawm khawh hna tiah bia an hal i a lehmi ka duh tukmi cu hi minung sin i ka tuahmi hi Jesuh Khrih cungah ka tuah ti lungput ka ngei tiah a ti. Na pawngkam cung i na tuahmi khi cung cungah ka tuah timi nain Bawipa cungah ka tuah ti lungput he na ngeih ahcun thleidannak vang zong hi a um lai lo. Nihin ni ah kannih cu congchia le congchia kar hmanh ah kan thleidannak vangpi a chah tuk. A chah sual ahcun nihin ni ah cu vialte cu mi pakhat cung i kan um dan vialte hi Bawipa cungah kan tuahmi a si ti lungput kan ngeih ahcun midang cungah kan chia kho lai lo. Chiat khawh si lo. Cucu nun cu zumhnak in hlangmi hna nih an si ti te kha tuzaan ah dot thum tein langhter ka duhmi si Bawipa nih thlua kan chuahpiak ko seh.